Kucing dan anak kecil adalah dua makhluk hidup yang sangat lucu, imut, dan menggemaskan. Anehnya, ketika kucing bertemu anak kecil, ia terlihat pasrah dan tidak bertenaga. Jadi, kalau keduanya bermain bersama-sama, tentu akan sangat menarik, lucu, dan menggemaskan. Yah, inilah beberapa momen lucu dan menggemaskan ketika anak kecil dan kucing bermain bersama-sama. Lihatlah betapa lucu dan menggemaskannya anak kecil ini, karena ia menjadikan si kucing sebagai bahan percobaan pemotongan hewan kurban. Kalau kucing ini terlihat pasrah ketika dijadikan objek permainan dokter-dokteran oleh seorang anak kecil. Seorang anak kecil ini nampaknya ingin mengambil sebuah makanan yang ada di atas kulkas. Namun kulkas tersebut terlalu tinggi, sehingga ia menyuruh kucing kesayangannya untuk membantu mengambilkan makanan tersebut. Dan lihat apa yang dilakukan kucing pintar ini. Yah, ia meloncat ke atas kulkas dan mengambilkan makanan tersebut. Pintar sekali, bukan? Seorang pengendara mobil dikejutkan dengan keberadaan bayi di sebuah pinggir jalan, sehingga ia turun dari mobil. Anehnya, ada seekor kucing yang terlihat seolah-olah menjaga bayi tersebut di sampingnya. Hingga akhirnya, ibu dari si bayi keluar untuk menyelamatkan anaknya. Si dedek bayi sedang bermain mobil-mobilan. Lucunya, si kucing terus-menerus mengikuti mobil-mobilan tersebut sambil tiduran. Si kucing terlihat sangat menikmatinya. Kalau kucing ini terus-menerus menarik baju si dedek bayi kemanapun ia pergi. Kalau kucing belang yang satu ini sedang mengajari si dedek bayi untuk berbicara. Tentunya si kucing mengajari si dedek bayi berbicara dalam bahasa kucing. Kucing oranye ini sedang menghibur si dedek bayi. Lihatlah betapa menggemaskannya mereka berdua. Uniknya, ketika si oranye mau pergi, si dedek bayi ini malah menangis, seolah-olah ia masih ingin tetap bermain dengan si oranye. Kalau si oranye ini tiba-tiba kebarbarannya hilang saat berhadapan dengan si dedek bayi. Ketika si dedek bayi memainkan bahkan menggigit ekornya, si oranye nampak kalem dan tidak marah sama sekali. Memang kucing kalau sudah bertemu dengan anak kecil atau anak bayi, mendadak kalem seperti kucing yang satu ini. Ia terlihat pasrah ketika si bocil memeluknya dengan sangat kuat. Si kucing sedang tidur dengan dedek bayi. Namun saat ditegur oleh si ibu supaya pindah, kucing ini malah menolak. Yes, you are. Come on, let's go. Come on.
What do you mean no? Jeez. Si kucing terlihat ingin terus tidur bersama si dedek bayi. Ya, itulah tadi beberapa momen lucu ketika kucing dan bayi bermain bersama-sama. Namun tentunya harus dengan pengawasan orang tua ya. Terima kasih dan salam lestari.